א גוטן טאג טייערע זיסע לעכטיגע קינדער, שלום עליכם, זעצטס ענק אוועק, פילטס ענק באקוועם, ס'איז מיר אזא גרויסע כבוד ענק צו האבן דא אין די אפיס פון קינדליין. אלע קינדער ווייסן מען ליינט יעדע וואך קינדליין, ס'איז אינטערעסאנט, ס'איז געשמאק, אסאך תוכן, אסאך ידיעות. וואס הייסט אסאך קינדער טראכטן ביי זיך, וויאזוי איז דאס געשען? וויאזוי ארבעט דאס? לאמיך ענק נעמען אויף א שפאציר און דערציילן אביסל וואס דא גייט פאר. הערטס ענק גוט צו. אקעי, עטס זענטס גרייט? איך הייס מענדל הערש פאנעט, און איך בין געבוירן אין די שטאט אנטווערפן אין בעלגיע, א קליין לענדל גאנץ ווייט פון דא, ס'איז אין אייראפע. און פון אלס קליין קינד, פון ווען איך געדענק מיך, נאך פאר איך האב געקענט שרייבן, האב איך שוין געקענט מאלן. איך האב אסאך אסאך געליינט, און זייער ליב געהאט צו ליינען, און איך האב זייער ליב געהאט צו שרייבן. און אין חדר, אין מיין כיתה, בין איך אייביג געווען דער וואס האט ארויסגעגעבן אלע קונטרסים, אלע תורה צעטלעך, אלע געים צעטלעך. איך האב זייער ליב געהאט די איידיע פון שרייבן, מאלן, און ארויסגעבן זאכן. און אין יענע צייטן איז געווען זייער אסאך ביכער טאקע וואס צו ליינען, ס'איז געווען אויסגאבעס, אבער ס'איז נישט געוועזן קיין איין אויסגאבע וואס האט געהאט קאמיקס, און ס'איז נישט געווען קיין ביכער און קאמיקס אין אידיש. און איך קום פון בעלגיע אזוי ווי איך האב ענק געזאגט און דארט איז זייער איינגעפירט ביי די גוים להבדיל יא צו האבן זייער אסאך קאמיקס שוין זייער אסאך יארן, און צו יעדע פלאץ ווי איך פלעג גיין, צו ס'איז געווען צו א דאקטער אדער ווי, פלעגן זען ליגן אין די זייט גוי'אישע קאמיק בוקס, האט מיר זייער געבאדערט אז ס'איז נישט דא קיין אידישע קאמיקס, בפרט איך האב אזוי ליב געהאט מאלעריי און איך פלעג זען א געמאלענע פיקטשער למשל אין די מחניים ביכלעך אדער וואס, איך בין געווען אזוי אריינגעטון אין דעם, איך פלעג עס פרובירן נאכצומאכן, און ס'האט מיר זייער וויי געטון אז ס'איז נישט דא קיין קאמיקס פאר קינדער, סאו איך געטראכט ביי מיך ווען איך גיי זיין גרויס, בסייעתא דשמיא גיי איך ארויסגעבן א קאמיק בוק. דער אייבערשטער האט אזוי צוגעפירט אז א וואך נאך מיין חתונה האט מיך א מנהל אנגערופן אז ער וויל איך זאל קומען זיין א סאבסטיטוט. סאבסטיטוט? אין א חדר? זיין א מלמד? כ'האב קיינמאל נישט גע'חלומ'ט פון דעם. כ'האב נישט געהאט קיין צווייטע ברירה, איך בין געגאנגען. און כ'האב גלייך געזען אז אין חדר, דארט הייבט זיך אן מאלעריי, דארט הייבט זיך אן די אלע אינטערעסאנטע זאכן. און אפילו מיט די קינדער, נישט אפילו, איך וואלט געזאגט די מערסטע בעסטע עצות וואס כ'האב באקומען איז געווען פון קינדער. עד היום הזה אין קינדליין, די בעסטע איידיעס וואס קינדליין האט, זאלט איר וויסן, קומט פון קינדער. און ס'פאלט אייך אמאל איין א איידיע, שעמט זיך נישט, איך רעספעקט קינדער זייער שטארק, ווייל איך האלט אז טעלענט איז א זאך, איז א זאך וואס האט נישט צו טון מיט קיין עידזש. איך האב באשלאסן, ס'איז געקומען די צייט ארויסצונעמען אן אלטע חלום פון די בוידעם, און דעליווערן עפעס פאר כלל ישראל, א שיינע זאך בסייעתא דשמיא. א יאר צייט האב איך געפלאנט פונקטליך ווי אזוי די אויסגאבע גייט אויסזען, כ'האב מיך דורכגערעדט מיט מחנכים, כ'האב מיך דורכגערעדט מיט קינדער, כ'האב מיך דורכגערעדט מיט רבנים, און ביז כ'האב געהאט א שטיקל פלאן, און מיט זעקס יאר צוריק האבן אונז באשלאסן אז מ'הייבט אן חנוכה ארויסצוגעבן די ערשטע קינדליין. סאו האמיר א סטעף ברוך השם פון זייער זייער געלונגענע שרייבערס, רוב זענען כלי קודש, מלמדים, טיטשערס, מחנכים, ערליכע ערליכע חשובע מענטשן, דאס איז די ערשטע זאך וואס איך קוק. איך בין אין חדר און ס'טוט זיך אייביג יום טוב און קינדער קומען און קינדער גייען און ס'קלינגט און מ'לויפט און מ'שפרינגט און אינצווישן איין אטעם און די אנדערע אטעם טראכט מען וואס צו שרייבן און ביי די נעקסטע אטעם שרייבט מען און נאכדעם מעקט מען און מ'שרייבט נאכאמאל און מ'מעקט און מ'זאגט וועגן דרשות די זעלבע זאך איז וועגן שרייבן אז יעדע דרשה איז פיר דרשות די דרשה וואס מ'גרייט זיך צו דאס וואס מ'זאגט דאס וואס איך וואלט דען געדארפט צו זאגן אויב וואס איך און דאס וואס מענטשן הערן. ס'איז דא אלע מיני סארטן שרייבערס, מ'דארף צופאסן צו יעדע שרייבער זיין סארט ארטיקל וואס איז געמאכט פאר זיין נאטור. למשל. ס'דא שרייבער זענען זייער גוט צו שרייבן נאטור ארטיקלען, ס'דא וואס זענען זייער גוט אין היסטערי, און ס'דא זייער גוט אין אינטערוויוס. די מערסטע אינטערעסאנטע באט אין די זעלבע צייט טשעלענדזשינג חלק איז די אינטערוויוס פארשטייט זיך. ס'איז אינוואלווד זייער זייער אסאך ארבעט, די קינדער עפענען אויף די קינדליין און זיי זעען א אפגעשריבענע אינטערוויו באט ס'ליגט אונטער דעם סאך סאך מער. די פראסעס הייבט זיך אן מיטן טרעפן און אויפקומען מיט אן איידיע וועם מ'קען אינטערוויוען און נאכדעם דארף מען עפראוטשן די מענטש און פרעגן צו ער איז מסכים. און נאכדעם איז די עקשועל אינטערוויו, אמאל דארף מען זיך טרעפן מיט א מענטש, אמאל דארף מען זיי רעדן און רופן אויפן טעלעפאן, אמאל איז דא אנדערע וועגן וויאזוי מען מאכט אינטערוויוס, און נאכדעם איינמאל מען האט די אינטערוויו דארף מען עס אפשרייבן, און אפשרייבן אליינס נעמט אסאך צייט. איז איינמאל די ארטיקל איז אפגעשריבן שיקט מען עס אריין, און דאס גייט אדורך א גאנצע שטאב פון מגיהים, די סענטענסעס, פערעגרעפס, זאל זיין גרינג צו ליינען, איינע פון די וויכטיגסטע זאכן איז אז זאל האבן א. אויף ענגליש רופט מען דאס א flow, זאל קענען זיך ליינען באטעמט, טאמער איז דא וואס צוצולייגן צום ארטיקל, סיי מצד די אינפארמעישן וואס מ'קען אביסל בארייכערן דעם ארטיקל וועט מען עס טון. טאמער דא א זאך וואס האט סיי וועלכע מאמרי חזל וואס זענען שייך צו דעם ארטיקל, צו ס'איז אפילו פסוקים אמאל, מפרשים אויף פסוקים, וועט מען צושטעלן צו דעם. נאכדעם וואס יעדער ענדיגט עס איבערקוקן, ווערט עס ערשט געשיקט פון פריש צו עימיצער וואס זאל צולייגן די פינטלעך צו דעם, אז מ'זאל עס זיין גרינגער פאר די יונגערע קינדער צו ליינען. איך קען אסאך מאל שיקן פאר א שרייבער צען נושאים אויף פרשת שופטים, ער נעמט די אלע נושאים און ער רופט אן ר' שיע חיים רובין. דאס איז די ערשטע סטעפ, ער רופט אים אן, אדער פאר מען מאכט א אינטערוויו, מען האט דריי פיר מענטשן וואס אונז טראכטן צו מאכן א אינטערוויו, מען רופט אים אן און מען פרעגט אים וואס ער זאגט אויף די איידיע. נאכדעם זעצט זיך דער שרייבער שרייבן דעם ארטיקל. ווען ער האט געענדיגט שרייבן די ארטיקל שיקט ער עס נאכאמאל צו ר' שיע חיים רובין און ער גייט אדורך די רויע ארטיקל זען צו אלעס קלאפט. נאך וואס ער האט געענדיגט מיט די חלק, שיקט עס די שרייבער אריין צו די נעקסטע מגיה וואס ער איז די הויפט מגיה, ער הייסט ר' דוד מיילעך צאנגער. די ארטיקל הייסט צעטיילטע וועלטן, ווערט געשריבן אין לשון קודש. איך בין זיכער אלע קינדער ווייסן פון די קאלום, די מורא'דיגע דראמאטישע מעשה פון רבי יואל וויינשטאק, וואס דאס טייטש איך איבער יעדע וואך, און געזען טאקע נישט מיין נאמען, ווייל רבי יואל וויינשטאק שרייבט עס, באט איך טייטש עס איבער אויף אידיש. דא זייער ווייניג קינדער וואס וואלטן דאס געוואוסט. פארוואס? ווייל אסאך ארבעט גייט אריין טאקע אין דעם אז זאל נישט אויסזען ווי א טייטש צעטל, נאר זאל זיך ליינען און זאל זיין גוט געשריבן. ווייל אסאך מאל, איך קום פון לשון קודש און איך קען נישט ביי מיר אין קאפ די מעשה, און אסאך מאל געב איך אזא פליפ א ווארט ווייל איך מיין, ווייל איך ווייס דאך אז ס'איז גוט, ס'דארף קומען איינער מיט א נייע קאפ וואס האט נישט געזען אין לשון קודש און ער דארף ליינען אין אידיש און זיכער מאכן אז ס'פארט פליסיג, סאו ס'. נאכדעם גייט עס צו ר' דוד מיילעך'ס אסיסטענט וואס הייסט ר' מרדכי דוד ראטענבערג וואס ער קוקט נאכאמאל איבער מאכן זיכער ר' דוד מיילעך האט נישט פארפאסט עפעס ווייל א מענטש איז א מענטש. יעצט האבן מיר דא א גרעפיקער וואס הייסט ר' אלעזר ארי' יונגרייז איז זייער א טאלאנטפולע אינגערמאן. ער אליינס פארשטייט זייער גוט צו קינדער און ער פארשטייט צו קינדערישע סארט גרעפיק, ער מאכט זיכער אז ס'איז געשמאק, די קאלערס קלאפן, די אותיות זענען נישט צו קליין און נישט צו גרויס, און ער קען אסאך מאל זען אינמיטן א אינטערוויו ווערט עס צוטיילט אין אנדערע סארט שטיקלעך פשוט ס'זאל נישט זיין טו מאטש. נאכדעם וואס אלעס איז גרייט שיקט ער אריין א פייל צו אלע מגיהים און צו מיך. אונז גיימיר עס נאכאמאל אדורך און יעדער שרייבט צו זיינע הגהות און אלע הגהות קומט אן צוריק צו די מגיה ר' דוד מיילעך און צו די גרעפיקער. די וואך איז פרשת חוקת בלק, און איך מיין אז מען האלט פרשת כי תצא. אזוי מיין איך. דאס איז די איינציגע זאך וואס איך טו אז מ'איז אזוי בעז ה מ'איז אזוי מיט א חשבון פאראויס, געווענטליך האלט איך צוויי וואכן די אנדערע וועג, די אנדערע זאכן וואס איך טו. קרוב ער גייט מיר שוין אנהייבן ארבעטן אם ירצה השם אויף די ימים טובים. וואס דעמאלטס איז אלע גליונות אסאך אסאך גרעסער, יעדע גליון איז צוויי אדער דריי מאל אזוי גרויס ווי געווענטליך, איז דא אסאך אסאך מער ארבעט, אבער מ'האט אזויפיל מער צייט, איז דא אסאך מער צייט עס אויסצושפרייטן, ממילא דארף מען נישט אזוי שווער ארבעטן ווען עס קומט די לעצטע מינוט פאר יום טוב, אונז זעמיר נישט קיין צייטונג, אונז זעמיר נישט קיין נייעס באשרייבונגען, די אלע זאכן קענען ווערן אנגעגרייט פון פריערט, עס דארף מער ארבעט אבער עס קען ווערן אנגעגרייט פון פריערט. ר' חושן שעכטער האט א מעסעדזש. די מעסעדזש באקומט ר' מרדכי שאול אינדיג, די מנהל פון ברסלב'ער חדר פון וויליאמסבורג. ער שרייבט עס אפ. יעצט ר' פישל קען אסאך מאל לאזן א מעסעדזש וואס מען קען שרייבן פון דעם צען פעידזשעס. אבער ס'איז דאך נאר איין פעידזש. סאו וואס טוט מען? ר' מרדכי שאול זיצט, קומט אפ די גאנצע זאך. שפעטער שטייט ארויסצוקאטן וואס איז נישט אזוי וויכטיג. די ארטיקלס וואס ער ליינט, אוי דא איז יעצט געלונגען, wow איז דאס געשמאק, דער עולם ממש וועט נישט וויסן וואס צו טון דערמיט, איך הער כמעט גארנישט. אמאל ס'מאכט זיך א זאך, אוי וויי איך האב דאס ארויסגעשטופט, ארויסגעקוועטשט, איך האב נישט געהאט וואס צו שרייבן, קען באשעפער העלפן. Wow אזא ארטיקל, ס'איז געווען אזוי געשמאק, אזוי אינטערעסאנט. איינער ווען מ'מיינט אז ס'איז געלונגען, אה זאגט דער אייבערשטער, דו ביסט קלוג, אקעי לאמיר זען. אז מ'ווייסט אז אקעי, וואס זאל איך טון, ס'קומט נאך א וואך, איך דארף פרובירן. זאגט דער באשעפער, אה, דארפסט אנקומען צו מיר. קאמיקס וויאזוי ווערט געמאכט קאמיקס? כ'קען קיינמאל נישט לייגן א מעשה וואס האט נישט געקענט פאסירן. איז נעם איך די פאקטן וואס האט אמת פאסירט נאר די מענטשן זענען פאלש די מעשה איז פאלש אבער ס'וואלט ווען געקענט פאסירן. ווען איך קום אויף מיט א מעשה שיק איך עס קודם צו די מגיהים נאכדעם שיק איך די איידיע פון די מעשה פאר א שרייבער. די אלע קאמיקס וואס עטס זעהט אין אנדערע פלעצער קויפן זיי גרייט. איך קויף נישט אפ קיין פארטיגע מעשות ווייל צו פיקסן א אלטע מעשה איז עס קיינמאל נישט די זעלבע און אמאל מען פיקסט צופיל פארלירט עס די גאנצע טעם מיט די הענט און די פיס. סאו איך הייב אן פון אלף. נאכדעם וואס די דער וואס האט געשריבן די סקריפט שיקט עס האט עס גרייט, טשוז איך וועלכע מעלער ס'גייט עס טון. יעדע מעלער האט א אנדערע נאטור און אנדערע וועג אנדערע זאכן וואס ער האט ליב. און איך האב אייביג ליב צוצופאסן א מעשה וואס דער מעלער האט ליב צו מאלן. ווייל אז נישט, מאלט ער עס נישט אזוי שיין. און עטס וועטס קענען זען אויף זישעלע. די סיבה פארוואס מ'האט אים געמאכט זישעלע אויסקוקן וויאזוי ער קוקט אויס, איז צו געבן א סערטן מעסעדזש. א רויטע יונגל געווענטליך איז א ווילדער קלוגער יונגל, אבער דאך שיין צאמגענומען אנגעטון שיין, מיט א קאשקעטל א חסידיש יונגל, אבער מיט א באוטיי אז ער איז נישט קיין שלעפער. ס'איז א געוויסע חן. צווייטע סטעפ, נאך וואס מ'האט עס אפראווד, הייבן זיי אים אן צו שיקן בלעק ענד ווייט סקעטשעס. ס'איז נישט גאנצן אפגעמאלן, פארשטייט זיך ס'האט בכלל נישט קיין קאלער, ס'איז שווארץ און ווייס. ס'איז איך וואלט געזאגט זיבעציג פראצענט צו זעכציג פראצענט זאגן אמאל. מאוסט מעילערס קענען נישט קיין אידיש, און מ'שיקט עס זיי אין ענגליש אדער אין אנדערע שפראכן, און זיי שיקן עס צוריק אויף זייערע שפראך, און אונז האבן מיר דא א מענטש וואס טייטשט עס איבער און ער פינטלט עס. הלכה למעשה וויאזוי ארבעט עס? ס'דא ר' דוד שפיצער דער מלמד פון מאנסי וואס ער קומט אויף מיט די הלכה. פאר ער געט עס פאר די מעילער צומאל פאר אהרן זאב בערנשטיין, רעדט ער זיך אדורך מיט א דיין וואס הייסט הרב וואזנער פון סקווער. נאך וואס הרב וואזנער פון סקווער האט אים אפראווט אז מ'קען, דאס איז די הלכה און אז מ'קען מאכן אזא שאלה, געט ער עס פאר די מעילער, די מעילער מאלט עס, נישט אייביג קען ער מאלן, אסאך מאל טשעינדזשט מען. ווען ס'קומט אן דא, אסאך מאל קען איך אריינקומען אין אפיס און איך זעה ר' דוד מיילעך צאנגער מיט ר' שיע חיים רובין האבן אויף ספיקער ר' דוד שפיצער מיט די מיט מיט די דיין און מ'טענה'ט זיך הלכה קענסט מיינען ביסט אין א כולל. צו פארשטיין נאך אפאר אינטערסאנטע נקודות, איך האב גערעדט בעיקר דא פון ארטיקלען און פון קאמיקס, איך בין נישט אריין אין דיטעילס, אזא איצי פיצי למשל איז א עקסטערע עבודה פאר זיך, האנטווערק איז נישט מעגליך אז דער זעלבער מענטש זאל עס מאכן יעדע וואך, ס'איז דא אפאר מענטשן וואס טוען עס, יעדע וואך טוט עס א צווייטער יוזשעלי, ווייל ס'איז אזא מין שווערע ארבעט, ס'קומט אריין אסאך מאל הייסן די מגיהים עס אוועקלייגן, למשל איך האב געהאט א מעשה אמאל וואס מ'האט געמאכט א ארטס ענד קרעפטס א גארדזשעס ארטס ענד קרעפטס מיט א געוויסע פירה וואס זייער אסאך האלטן אז מ'טאר עס נישט עסן ווייל ס'האט ווערים. ס'איז שוין געהאלטן נאך די גאנצע עבודה, מ'האט עס די לעצטע מינוט ארויסגענומען. וכהנה וכהנה וכהנה, ס'מאכט זיך אמאל וואס מ'מאכט ארטס ענד קרעפטס וואס קען זיין דעינדזשערס פאר קינדער צו שפילן ווייל ס'האט פייער אדער ס'האט לעקטריק אדער וואס. די פיש לאנד למשל וואס ס'איז נאר איין פעידזש, קינדער האבן עס מורא'דיג ליב, גייט אריין אין דעם מורא'דיג אסאך ארבעט און מורא'דיג אסאך געלט. ארויסברענגען די נפלאות הבורא און די שיינקייט וואס איז דא אין די וואסערן אז מ'זאל עס קענען האבן פאר יעדעם איינעם צו הנאה האבן. און מען מאכט זיכער די פיש זענען געזונט, און יעדע אויב מען זעט אמאל א פיש וואס דארף האבן מעדיקעישאן אדער ספעשל קעיר. די מאסט טשעלענדזשינג איז געווען די שארק, ווייל מען האט עס געקויפט ווען עס איז נאך געווען אין א איי, און מען האט עס געוואטשט און מען דארף זיכער מאכן אז ס'דעוועלאפט זיך געזונטערהייט און ס'קען געבוירן ווערן, און ברוך השם ס'איז געבוירן געווארן און ס'שווימט, ס'עסט, ס'איז געזונט. יעדע פיש האט זיך זיין טשעלענדזשעס, באט יענץ איז געווען א א פיש וואס מען האט מיטגעהאלטן פון ווען ס'איז געבוירן געווארן, און ס'איז געבוירן געווארן דא אין קינדליין, סאו ס'איז א חלק פון די משפחה. דאס איז נישט קיין פיש, דאס איז אן ענעמאני, וואס דאס איז א צווישן א פיש מיט א באשעפעניש און א פלענט. דאס לעבט אין די וואסער און ס'עסט, מען דארף עס געבן צו עסן, און יעדע פאר וואכן געבט מען א שטיקל פיש און ס'קלעבט זיך צו צו דעם אזוי ווי הענט און ס'עסט עס אפ. דאס הייסט א קארפענטער ענעמאני, דאס איז אסאך מער אגרעסיוו אן ענעמי, ער קען שטערקער כאפן, סאו דאס אסאך מאל קען אויפעסן קליינע פיש און אזוי כאפט עס אין די אושען דארט עסן. ס'איז אויך דא א ספעשל פיש וואס הייסט א גאובי וואס ער עסט זאמד, ער עסט נישט די זאמד, ס'קוקט אויס ווי ער עסט זאמד, ער נעמט אזא גאנצע בארג זאמד אין די מויל און ער פילטערט עס אדורך, און ער עסט די קליינע עסן וואס איז געבליבן אין די זאמד, און אזוי רייניגט זיך די זאמד, און פון די בעק פון זיין מויל קומט ארויס קלינע זאמד. קרעבס, זיי עסן אלע איבעריגע עסן וואס ווערט נישט געגעסן פון די פיש, און זיי לויפן ארום די שטיינער, זיי עסן אויף אלעס, זיי זענען די קלינינג קרו, אזוי ווי ווייל ס'קומט אריין נאך וואס מ'געט צו עסן, זיי רייניגן אלעס אויס. די מעגנעט איז צו קלינען די גלאז פון אינעווייניג, ווייל מען קען נישט די גאנצע צייט אנקומען איבעראל, און ס'פארט אויף די גלאז, און ווען מען רוקט עס פון דרויסן, ס'רייניגט די גלאז פון אינעווייניג, נעמט אפ אלע שמוץ און אלדזשי וואס וואקסט אויף די גלאז. די לייט איז א ספעשל LED לייט געמאכט געווארן אז אינדערפרי הייבט עס אן שטאטליך צו אויפשיינען און ביינאכט גייט עס אויך שטאטליך ס'ווערט אזוי שטאטליך טונקל צו געבן פאר די פיש די זעלבע וואס זיי האבן אין די וואסער אז ס'איז אזוי ווי די זון שיינט אויף און ס'גייט אראפ און ביינאכט בלייבט אביסל בלוי לייט אויסזען אזוי ווי די לבנה. דא דא דריי מיני פיש טענקס, יעדע טענק דארף האבן אנדערע מיני קעיר, איין טענק האט מער סענסיטיוו פיש וואס קענען נישט שווימען אזוי גוט אין די שנעלע וואסער, און איין טאנק איז דארף האבן ספעשל זאמד פאר די באשעפענישן דארטן. יעצט געבט מען צו עסן פאר די דרעגאן הארס פיש, וואס זיי זענען צוגעוואוינט צו עסן די אושען לעבעדיגע עסן, סאו מ'דארף זייער אכט געבן און זיכער מאכן אז זיי עסן און זענען געזונט, ווייל זיי דארפן האבן מער איידעלע וואסער, שווימען מער שטאטער. סאו די גאפלעך האט מען אריינגעטון אין די טאנק ווייל די מין פיש דארף האבן עפעס אויף וואס זיך צו אנכאפן, זיי האבן אזא דינע וויידל וואס יענץ איז אזוי ווי הענט אדער פיס זיך צו אנכאפן אין זאכן און דא איז נאכנישט דא גענוג ס'דארף נאך אנקומען נייע ספעציעלע קארעלס וואס פון די אויף דעם כאפן זיי זיך נארמאל אן און ביז דערווייל האט מען אריינגעלייגט די גאפלעך און עס ארבעט זייער גוט זיי כאפן זיך אן און זיי קענען אזוי שטיין. און יענץ א נייע טאנק וואס מען גייט אריינלייגן דארטן ספעציעלע מין פיש וואס הייסט די גארדען איל, זיי דארפן האבן אסאך סענד, אויב דו זעסט איז דא זייער אסאך סענד, זיי לעבן אין די זאמד אין די סענד אבער גראבן זיך אריין און נאר די קאפ שטעקט זיך ארויס, סאו זיי דארפן א ספעציעלע מינע זאך און מען וויל ווייזן אלע מינים פון סבורא וואס איז דא אין די אושען. מיין מטרה איז צוצושטעלן פאר קינדער וואס צו ליינען נאך וואס זיי ענדיגן צו לערנען, נאך וואס זיי ענדיגן צו העלפן אינדערהיים אין זייערע עקסטערע צייט. יעצט, פאר מ'מאכט א צוג צו וועגס און מ'איז מחליט וואו מ'גייט, נעמט מען דעם גלאוב. ס'איז די וועלט. מ'זעצט זיך אוועק, מ'מאכט א מיטינג, און מ'גייט אדורך און מ'זוכט א גוטע פלאץ. צו פארן א צוג צו וועגס איז נישט קיין פשוטע זאך. מ'דארף מיטנעמען א פאטאגראפער, מ'דארף פארדעם פלאנירן פונקטליך אין וועלכע שטעט איך גיי גיין, און איך זיץ מיט שרייבערס ווי ר' לעזער אבראמאוויטש און אנדערע גרויסע היסטאריקערס וואס קענען די וועלט, און זיי זענען מחליט וועלכע שטאט מען גייט און אפילו די שטאט וועלכע חלקים פון די שטאט מען גייט גיין באזוכן. און נאכדעם וואס איך קום צוריק, קום איך צוריק מיט די פיקטשערס, מיט די רעקארדינגס, מיט פארשידענע אינפארמעישן, געוויסע זאכן ווערט מען געוואויר דארט וואס מען האט נישט געוואוסט אז מען גייט געוואויר ווערן, געוויסע זאכן טרעפט מען. כ'האב שוין געהאט מורא'דיג אינטערעסאנטע סייעתא דשמיא'ס מיט דעם. אנקומענדיג קיין ווענעציע. נארמאל אין יוראפ איז אין די זומער נישט אזוי הייס, סעווענטי דעגרי, סעווענטי טו איז שוין הייס, נארמאל איז דאס די סיקסטיס. איך בין אנגעקומען דארט איז פונקט זיך אראפגעלאזט א היעט וועיוו הייסט עס, מורא'דיגע היצן, ס'איז געווען איבער הונדרעט דעגרי. יעצט איך בין אהינגעפארן פאר צוויי טעג און געדארפט גלייך אוועקפארן פון דארט. איך האב נישט געקענט האבן אהינגעפארן און צוגעגרייט און זיך אוועקגעריסן פון די אפיס און זאגן ס'איז צו הייס איך גיי נישט ארויס, כ'האב נישט געהאט קיין ברירה. און כ'האב מזל אז כ'האב מיטגענומען א כאלאט, אבער נאך אלץ, ס'איז געווען אזוי הייס אז א וואך צייט נאך וואס מ'איז צוריק געקומען איז מיין גאנצע האלז געווען פארברענט, כ'האב עס נישט געקענט צורירן. דא קומט מען אן יעדע וואך, די ערשטע סטאפ, מען פיקט אויף אלע קינדליין, מען פילט עס אן אין די קאר, און מען לאזט זיך ארויס אויף די גאס. ווי מען טאפט ווערט צוכאפט די הערליכע קינדליין, פיל מיט חיות איז דאך די קינדליין, איך קויף און פארשטיי עס, איך האב ליב די קינדליין, גוטע נייעס דאס איז די קינדליין, אין געשעפט יעצט גייען מיר אנלאדן די גאנצע קאר פול מיט קינדליין, און מען גייט זיך יעצט ארויסלאזן צו אלע געשעפטן און דעליווערן אלע סטארס. מיר זענען יעצט אנגעקומען צו די ערשטע געשעפט צו גיין ברענגען די פרישע קינדליין, און גיי צוריק נעמען די אלטע, אז איך זעה ס'איז גארנישט געבליבן, וועל איך צולייגן א צען פופצן שטיק. ס'מאכט זיך יעדע וואך. זעט זעט קינדער ווי גרינג איז צו פארשטיין. קאמיק, וואונדער, שיינע מאלעריין. פאר די פארזעצונג נייגעריג צו זיין. שרעק און זייען און פארדרייען. דאס איז די קינדליין. פיין פיין קינדער לאמיר גיין קינדליין. א אויסגאבע וואס איז דא נאר. אונז האבן יעצט געענדיגט דעליווערן אין אלע געשעפטן, אונז גיימיר יעצט דעליווערן פאר אלע סובסקרייבערס. לאמיך ענק פארציילן וויאזוי דאס ארבעט. מען רופט אריין אין די אפיס צו סובסקרייבן. די אפיס נעמט אלע אינפארמעישן, די נאמען, די אדרעס, און זיי שיקן די אלע אינפארמעישן צו א קאמפאני וואס הייסט TCF. זעמיר יעצט אנגעקומען צו איינע פון די זעקס TCF לאקאציעס וואס איז צוטיילט אין פיר געגנטער. ס'ארבעטן הונדערטער ארבעטער וואס מאכן זיכער צו דעליווערן די קינדליין יעדע מאנטאג אינדערפרי ביי דיין טיר.